بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Бадр гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа элчан йоӀ Рукъайя, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза дӀакхелхира, и цомгуш хилар бахьана долуш цецвара Ӏусман гӀазоте ара ца волуш, вай тохара хьаха ма-дарра, пайхамар аьлла а хиллера Ӏусмане: «إن لك أجر رجل ممن شهد بدرا وسهمه», аьлла. Хьуна баккъалла а Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна болчу нехан ял хир ю хьуна, иштта царна долу дакъа а кхочур ду хьуна хӀонсах аьлла. И гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа бусулбанийн уггара хьалхара Ӏийд дара-кх. Ӏийд дара-кх, субханаллахӀ, тахана вай ду Ӏийдала тахана хьоьжуш Ӏаш, тӀаккха кхана марха даста мегаш я кхана Ӏийча марха даста мегаш. Ойла ехьа, субханаллахӀ, толам баьккхина, АллахӀ Дала толам белла, эцу мушрикнаха уггар бусулбанашна зенаш дина болу нах байа а байина, хӀонсаш йолуш, хьалаьцна йийсарш болуш, толамца хьабаьхкина болу къонахий. Ма хаза хир ду и де, марха досту де, ма хаза де хир ду иза царна. ТӀаккха иза дуьххьара цара достуш долу марха дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мединате хьавеанчу хенахь цунна гинера Мединатехь долу охӀла, цара ши де даздора. Пайхамара элира цаьрга: «إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم النحر». Баккъалла АллахӀ Дала шуна эцу шина праздникал дика дерг хийцина шуна, заменить дина шуна. Иза марха досту Ӏийдай, тӀаккха гӀурба деш долу Ӏийдий, и шиъ ду шуна аьлла. Цул тӀаьхьа дуьйниг и шиъ ду вай праздник, кхин праздникаш достуш дац вай. ТӀаккха цу Ӏийда праздничный деношкахь, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун дора? Цо ша аравалале, масала, марханна Ӏийд долчу хенахь, ша аравалале хурма юура цо. Хурма а кхоллий, кхо хурма а кхоллий, тӀаккха араволура иза. Имам Бухарис ма-дийццара. «ويأكلهن وترا», то есть нечётный числогахь юура цо уьш. Кхечанхьа деана, кхузза юура цо, я пхоьзза юура цо, я ворхӀ юура цо аьлла. Уггар хаза духар духий, араволура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рузбанна а волура иза, иштта Ӏийд ламазна а волура иза. Араволура гӀаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьалхахь дечиг хьаяхий пайхамарна дӀаюгӀура цара ламазе дӀахӀиттича, иза цунна сутара хир йолуш. ТӀаккха дӀавоьдуш волу некъ цхьаъ хуьлура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьавогӀуш болу некъ кхиниг хуьлура цунна. Ӏийд ламазе дӀавоьдуш цхьа некъ хуьлура, схьавогӀучу хенахь кхин некъ хуьлура цунна. ТӀаккха цунна хьикмат тайп-тайпана дийцина Ӏелимнаха. Иза дуьхьал кхеташ болчу нехан, цаьрга пайхамар царна гархьама а, элчан беркат царна кхачийтархьама аьлла а дийцина, уьш иштта декъалбархьама аьлла дийцина, иштта мунепакъ нах оьгӀазбахийтархьама аьлла а дийцина, бусулбанех чӀагӀалла билгалъялар царна. ТӀаккха иштта тоьшалла шена дайтархьама аьлла а дийцина, то есть иштта хьавогӀуш цхьа некъ, Ӏийдина дӀавоьдучу хенахь кхин некъ харжар. Ша хиллачу меттехь, ахь ког баьккхина йолчу меттехь хьуна тоьшалла дийр долуш долун дела, иштта и меттиг хийцарца шинне метте тоьшалла дайтар аьлла, иштта дийцина. Иштта Бадр гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа Ухьуд гӀазот хилале, цу юкъахь леллачу хӀуманах ду, Ӏела, радияллаху Ӏанху, цо ФатӀима ялийнера. ТӀаккха цу ФатӀима, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ ю иза. Цуьнга тӀе зало, цунна зало дӀахӀиттина хиллера Абу Бакро а, цунна зало дӀахӀиттина хиллера Ӏумаро а. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и жима йолун дела, ца яхийтинера цаьршинга. Амма Ӏелас тӀедеъча зало Ӏелига яхийтинера. Цаьршинна юккъахь дукха йоккха разница яцара ФатӀиматний а, Ӏелиний юккъахь, 5 шо далахь иштта, 4 шо далахь иштта, и шераш хилла цаьршинна юккъахь. ФатӀима маре йоьдучу хенахь 18 шо хилла цунна, Ӏели 25 шо хилла, тӀаккха 7 шо хуьлу царна юккъахь дерг. Ну, 7 шо иштта разница хилла цаьршинна юккъахь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еллера иза хӀокху Ӏалига, радияллаху Ӏанху. Элчанга и яххарг ша ву аьлла а дена, ТӀахьавис Шархь Мушкил Асар чохь дийцина. Ва веана, цхьа ансарша элира Ӏелига, зуда ялий хьайна, иштта Ӏела ФатӀима ма ю аьлла. Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ФатӀима йолчу веара иза. Элча волчу веара Ӏели. цуьнга салам делла, цо элира, элчано элира: «ما حاجة ابن أبي طالب؟» Абу ТӀалиб кӀант хӀун хьашт долуш ву аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан элча, فاطمة بنت رسول الله». ФатӀима, АллахӀ Делан элчан йоӀ. Аьлча, пайхамар элира: «مرحبا وأهلا», аьлла. То есть марша вогӀийла аьлла. Кхин хӀумма а ца элира. ТӀаккха ансарш хьоьжуш Ӏаш бара Ӏели, хӀун хабар дахьаш ву. Хьавеача цара элира: «ХӀун элира?» аьлла. Цара элира: «مرحبا وأهلا», элира аьлча, кхачам бу хьуна элира. Кхачам бу хьуна хьоьга, «أعطاك الأهل», элчано, Ӏалайхиссалам, шен доьзал белла хьоьга аьлла. То есть реза ву боху маьӀна ду хьуна аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, урдонна яла хӀума юй аьлла Ӏелига хаьттича, шигахь хӀума а яц аьлча, пайхамар элира: «Ахьа хьаэца долу гӀагӀ ду ХӀутӀамийя, цигахь ХӀутӀамийя олуш долу гӀагӀ и мичахь ду?» аьлла. То есть и доспехаш. Иза трофей хилира, иза Ӏелас хьаэца. ТӀаккха Ӏелас и шегахь йоьлча, и дӀало цунна элира урдонна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ кечйира, ФатӀима кечйира. ТӀаккха и кечъяр дацара хьуна тахана санна, инзаре кечъерш дацара цигахь. ФатӀима цхьа кӀайн духарца хамил елира цунна. ТӀаккха хамил боху хӀун ю баха Ӏелим наха. Иза قطيفة بيضاء من الصوف. ХӀинца хӀокху шерсть юй, цунах кӀай йолуш йолу, иштта тӀетуьллу хӀума ю-кх иза. Коч елахь, я тӀеуллу хӀума елахь тӀехула. ТӀаккха وقربة, иштта хи чохь латтош долу киц санна, иштта и хӀума, وسادة أدب حشوها ليف الإذخر. Иштта хӀара цӀоканах бина гӀайба а бара, цу чу изхар олуш долу, цунах чу набит бина болуш. Изхар хаза хьожа йолуш хӀума ю иза. Цунах набит дина хила цара и. Иштта хила церан цу хенахь долу маре йоьдуш йолу йоӀ кечъеш, тӀаккха кхин цхьа даккхий хӀуманаш ца хилла церан. Иштта и кӀезиг-мезиг хӀуманца кечйина. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира Ӏелига: «يا علي، إنه لا بد للعرس من وليمة». ТӀаккха хӀокху тойна, тӀаккха хӀокху дуьйцара зуда ялаярна, эр ду-кх вай иштта, той хила деза аьлла. СаӀдо элира: «علي كبش», ша уьстагӀ бийр бу аьлла. Иза Ӏели ца хилла, и даьхни цу хенахь. ТӀаккха СаӀда ша буьйр бу уьстагӀ аьлла тӀелаьцна цо, ша уьстагӀ буьйр бу аьлла. Цундела вежарий, бусулба вежарий, нагахь санна шайн бусулба ваша зуда ялийна, цо гӀийла хьал цуьнгахь далахь, той хӀотто хӀума дацахь, гӀо дар. Хаза мустахьаб долуш хӀума ду иза. Дикачу хӀуманах ду иза, сахьабаша шайна юкъахь гӀо деш хилла. Ансарша, тӀаккха цхьацца даарш кешна гулдира цара. Пайхамар доӀа дира царна: «اللهم بارك فيهما وبارك عليهما وبارك في نسلهما», аьлла. Ӏелина а, ФатӀиматна а: «Я АллахӀ, цаьршинна беркат дехьа, цаьршинна тӀехула беркат доссадехьа, цаьршинна доьзалехь беркат дехьа», аьлла. ТӀаккха Ӏели оццул ницкъ кхочуш воцчохь хӀусамнана ялийна цо. ТӀаккха иштта хилла къевар аьлла, зуда ца ялош ца Ӏийна иза. Къевар аьлла цуьнга зуда ца йохуьйтуш пайхамар ца Ӏийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча къен ша валахь а, доьналла долуш, ийман долуш къонах стаге валан дела. Къеллам дӀайолу, делахь къонахалла йоцу стагехь къонахалла кӀезиг, и хуьлуш меттиг кӀезиг ю. Йолчуьнгара дӀайолуш меттиг кӀезиг ю. Цундела ша йоӀ луш йолу йоӀ маре къонахчуьнга яла еза. И къонах муха хила веза? Дала а, пайхамар ма бохху хила веза, Делах кхоьруш волуш, ийманах вуьззина волуш. Хьан йоӀ хьакхаш кхочуш дийр долуш, и сийсаз йийр йоцуш, иштта болу къонахашка яла еза шен йоӀ маре. Къелла цуьнгахь ялахь а, дуьненан хӀума цуьнгахь кӀезиг далахь а. ТӀаккха цаьршинна доьзал Ӏелий, ФатӀимай. Иша Хьасан ву, Хьусайн ву, Мухьассин ву, Умм Кулсум, Зайнаб. И пхи доьзал хилла церан. ТӀаккха Хьасан, Хьусайн уьш чӀогӀа дукха безаш хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Хьасанан цӀе пайхамар тиллина, Ӏелас цунна хӀун цӀе тиллина аьлча, Хьарб тиллина аьлла, Хьарб тӀом боху ду иза. АллахӀ элчано Хьасан аьлла цӀе тиллина цунна. Мелхо Хьасан ву иза аьлла. Иштта Хьусайна а цо Хьарб тиллича, пайхамар Хьусайн аьлла цӀе тиллина цунна. Мухьассина Хьарб аьлла тиллина хилла цо, пайхамар Мухьассин аьлла цӀе тиллина. ТӀаккха царна тӀера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏакъикъат дина Хьасанний, Хьусайнний тӀера уьстагӀ беш. ЧӀогӀа элчанна дукха везаш хилла ву и шиъ, Хьасанний, Хьусайнний. ТӀаккха элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀан ши кӀант ву и шиъ. Элчанна чӀогӀа-чӀогӀа дукха везаш хилла ву и шиъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен туйца шен бат Ӏоьттина йолуш, шен дуьнен чу ваьллачу хенахь, шен бат, шен туй тӀе хьакхаделла йолуш, шен багахь чам баьккхина йолуш, финик бага йиллина хиллера Хьусайн. Хьусайна а, Хьасана а шинна а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хутба деш волуш цхьана дийнахь, Хьасан, Хьусайн иштта тисса а луш, шайшинна тӀеюхна, хӀума а йолуш, коч йолуш хьавогӀучу хенахь, пайхамар минбар тӀера вахьа а воьссина, ойла яхь, хутба дечу хенахь минбар тӀера вахьа а воьссина, къевллина и шиъ марвоьллира цо, и шиъ минбар тӀе шеца хьалабаьккхира цо. Пайхамар элира: «Бакълий, АллахӀ Дала, إنما أموالكم وأولادكم فتنة». Баккъалла а, шун даьхний а, шун доьзалш а фитан ду-кх иза аьлла, зер ду-кх иза. إني رأيت هذين يمشيان ويعثران فلم أملك أن نزلت إليهما. ХӀара шиъ гича вогӀуш, тисса а луш вогӀуш, охьа ца воьлуш, Ӏа ца велира-кх ша, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьасан чӀогӀа хьекъал долуш а, чӀогӀа хаза а, чӀогӀа хьекъале а, чӀогӀа комаьрша а, нах хьастош а, динехь инзаре чӀогӀа волуш, Делах кхерар чӀогӀа долуш, эхь хеташ волуш, иштта хилла ву иза. Ткъа пайхамар олуш хиллера: اللهم إني أحبه فأحبه, я АллахӀ, хӀара суна дукха веза-кх, хьайна а дукха везийтахьа хӀара, олий Хьасан. وأحب من يحبه, и дукха везарг хьайна дукха везийтахьа, олий. Иштта пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасан хьокъехь: إن ابني هذا سيد, хӀара сан кӀант эла ву-кх хӀара. То есть ялсаманехь болчу кегийрхой эла хир волуш ву иза. ТӀаккха сан кӀант аьлла цо, йоӀан кӀант а сан кӀант аьлла шега велла мегаш хилар гойту цо. ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. Бусулбанийн шина тобанна юккъехь АллахӀ Дала барт бийр бу-кх хӀокхунца. МуӀавияний, тӀаккха Ӏелий, цаьршинна юккъехь и хӀума хиллачул тӀаьхьа Ӏели кхелхина, хӀара Хьасан, радияллаху Ӏанху, иза халифа хӀоьттинчу хенахь, Хьасано шена долуш долу халифаталла иза МуӀавиятана дӀаделира, иза бусулбанийн цӀий лардеш. Ткъа бусулбанийн цхьа халифа хилла дӀахӀоьттира иза МуӀавия, массеран цунна муьтӀахь хуьлуш, цу тӀехь барт хилла. Цундела бусулбанийн цӀий Ӏанадар иза дӀаделира. Иза пайда бу вайн кхин цхьа хӀума а, дехьара тоба а, сехьара тоба а, и шиъ а бусулба хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллан дела: فئتين عظيمتين من المسلمين, аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хӀума кхочуш хилар го вайн иза пайхамар хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа чӀогӀа элчанах тера хилла ву Хьасан. Сахьабаша олуш хилла, уггар чӀогӀа элчанах тера верг юьхь тӀера иза Хьасан ву олий. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, важа йоӀан кӀант Хьусайн а, иза а чӀогӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везачарах хилла ву иза. Пайхамар ала аьлла: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Хьасан, Хьусайн а ялсаманехь болчу кегийрхой, эцу охӀланийн эла ву и шиъ аьлла. Амма Мухьассин, Ӏелин кӀант, иза дуьнен чу ваьлча жима а волуш велла иза. Амма Умм Кулсум, иза хӀижрат динчул тӀаьхьа и дуьнен чу ялара 6-гӀа шарахь иштта эц гергахь хилла иза. Ткъа элча ган а гина цунна, но делахь элчангара хьадисаш ца дийцина цо, жима хилла иза. Ӏумар бин Хаттабо ялийна иза шена. ТӀаккха хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллан дела: كل نسب وسبب ينقطع يوم القيامة إلا ما كان من سببي ونسبي. ХӀора а гергарло дӀахедар долуш ду, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь, шеца долу гергарло дисалц, сабаби аьлча, сухьри аьлла маьӀна дисина, то есть и гергарло муьлха агӀор ду, то есть пайхамара зудабераш дахкадарца, я цунна йоӀ бераш дахкадарца, масалан, иштта и новцал агӀо долуш долу гергарло а, вуьшта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнах схьабевлла болу нах, церан гергарло дисалц аьлла. Цундела Ӏумарса ялийна хилла иза, и гергарло дезаш. Цо элира: فأحببت أن يكون بيني وبين رسول الله نسب وسبب. Шена лиира-кх пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иза насаб а, сабаб а хила. То есть и тайпанал а вара а, тӀаккха Хьафсат элчангахь марехь хилий хаьа кхуьнан. Иштта вара, вуьшта невцал агӀор долу гергарло эр ду-кх вай, иза хиларе сатуьйсу ша аьлла. То есть и гергарло хилар дийзира-кх шен аьлла. Цундела ялийна хилла цо Умму Кулсум. Важа йоӀ Ӏелий, ФатӀимати, и Зайнаб, радияллаху Ӏанха, иза элчан заманахь, иза тоже дуьнен чу яьлла ю, чӀогӀа хьекъал долуш, тӀаккха ира хьекъал долуш, ийман долуш йоӀ хилла. ТӀаккха иза Ӏелас маре елира шен вешин кӀанте, ДжаӀфаре. То есть Зайнаба шен шича Ӏабдуллах бохуш, ДжаӀфарин кӀант хилла, цуьнга маре яхана иза. Царна юкъахь лелаш ду шича шича маре ялар, тӀаккха вашо шен вешин зуда ялаяр нагахь санна ваша дӀакхелхича. Цуьнан вукху вашо и зуда ялош хилла. Царна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь лелаш, нормально хӀума хилла иза. Цхьа эхье хӀума ца хилла иза. ТӀаккха иза Зайнаба шен вешин кӀанте Ӏелас дӀаелира, цунна Ӏали олуш волу кӀант вира цо. Ӏаббас олуш верг, Мухьаммад олуш верг, Умму Кулсум олуш и бераш дира цо. Иштта Хьусайн вуьйчу хенахь цуьнан цхьаьна хилла Умму Кулсум. Иза кхелхина Ӏабдуллах бин ДжаӀфар, цуьнан гергахь кхелхина иза. ФатӀима, хӀинца иштта ФатӀимай Хьасанай бераш ду уьш. ТӀаккха ФатӀима пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха езаш хилла иза. Оццул дукха езаш хилла, пайхамар оьгӀазвоьдуш хилла ФатӀима оьгӀазъяхча. Ӏела, радияллаху Ӏанху, цуьнан зуда яло лиъначу хенахь Абу ЖахӀлин йоӀ. ФатӀима оьгӀазъяхара, и цо пайхамаре хӀума хьахийча, пайхамар оьгӀазвахара. Цо элира: «ВаллахӀи, АллахӀ Делан мостагӀийн йоӀ а, элчан йоӀ а цхьана хӀусамехь вовшахкхетар ма яц», — аьлла. Шена лаахь, кхечу риваятехь деана, Ӏалис шена лаахь, Ӏелас ФатӀима йита а йитина, ялаелла иза аьлла. Кхечу риваятехь деана, ша кхоьру ФатӀима цунна динан хьокъехь цунна цхьа фитна хиларна кхоьру ша аьлла. То есть вукху важа ялийча аьлла. Ша Дала хьанал динарг хьарам деш вац ша, цо хьарам динарг хьанал деш вац ша. Делахь а элчан хӀусамехь, делахь а элчан йоӀ а, АллахӀ Делан мостагӀийн йоӀ а цкъа а цхьаьна кхетар яц и шиъ аьлла. ТӀаккха Ӏелас иза ахло Ӏаддитира цо. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха езаш яра ФатӀима. ФатӀима чу яьлча, пайхамар хьала а хӀоттий, цунна батт йоккхий, цуьнга хьал де хӀоттий, шен улле ваха а юра иза. Ткъа элчанна чӀогӀа тера хилла а ю иза. Ӏайшата баха: «ما رأيت أحدا كان أشبه كلاما وحديثا برسول الله صلى الله عليه وسلم من فاطمة». Ибн Хьиббанас дийцина, Ӏайшата элира: «Цкъа а шена цхьа а гина ма вац къамел тӀех чӀогӀа тера долуша элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀимат санна». «وكانت إذا دخلت عليه قام إليها». И ФатӀима чу еача, элча хьала а хӀоттий цунна дуьхьал. «وقبلها», цунна батт йоккхий, «ورحب بها», цуьнга маршалла хӀоттий, «وأخذ بيدها», цунна куьг лоций, «وأجلسها في مجلسه», шеца ваха а юра цо. «وكانت هي إذا دخل عليها», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и йолчу чу вахча, «قامت إليه», иза иштта хьала а хӀоттий, «فقبلته», пайхамарна батт йоккхий, «وأخذت بيده», цунна куьг лоций, ваха гӀора и шиъ. Ма хаза доьзал ду бу-кх и бан, ма хаза уьйр ю-кх йоӀаний, дений юккъехь иштта уьйр. Иштта Абу Давуда дийцинчу хьадисехь а Ӏайшата баха, чӀогӀа тера яра баха, иштта тера цхьа а шена гина а ма яцара. Гина а ма дацара адама пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна леларехь, цунна гӀиллакхехь, цунна ваххаарехь, хьалагӀаттарехь ФатӀимат санна. Вахар, яр, хьалагӀаттар, тӀаккха къамел дар, тӀаккха гӀиллакх, и синтем, тем, спокойствие ду-кх, и шадерг чӀогӀа ФатӀимате тера дара баха элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта баха Ӏайшата Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь, ФатӀимат цхьана дийнахь хьайогӀучу хенахь, иштта йогӀуша, цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна боларца йогӀуш яра иза баха. Цунна санна болар дара цунна. Пайхамар элира: «مرحبا يا ابنتي», марша йогӀийла хьо, сан йоӀ, аьлла, Цул тӀаьхьа шена аьтту агӀор я аьрру агӀор охьахиира иза. ФатӀима цуьнан дозаллаш дуккха а ду, пайхамара аьлла цуьнга: «ХӀай ФатӀима, أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟» Хьуна луур дацара, реза хир яцара хьо хила ялсаманехь болу зударий церан эла, أو نساء المؤمنين, я бусулба нехан зударий эла, аьлла. Иштта хьахийна пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисехь аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل نساء أهل الجنة». Ялсаманехь уггар беза болу зударех уьш Хадижа а ю, Хувайлид йоӀ, ФатӀима а ю, Мухьаммад йоӀ, Марьям а ю, Ӏийсан нана, хӀара Ӏимран йоӀ. Иштта Асия а ю, Музахьим йоӀ, ФирӀавнан зуда хилла йолу. ТӀаккха царна юкъахь ю-кх ФатӀима, радияллаху Ӏанха. ФатӀима дӀакхелхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьана ах шарахь Ӏийра иза. Кхин дукха ца ехаш дӀакхелхира ФатӀима. Кхелхачу хенахь цунна аьлла, 27 шо дара аьлла, цхьаболчара 28 шо дара цунна аьлла. И кхелхича буьйсанна дӀайоьллира иза Ӏелас, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа бай ца ялийна Ӏелас ша бахкош болу зударий, цул тӀаьхьа бен ца бахкийна цо. ФатӀима дийна йолчу хенахь цхьа а ца ялийна цо. ФатӀима кхелхинчул тӀаьхьа бахкийна цо кхин болу шен зударий. Иштта мунепакъалла а хьагучуелира бусулба наха Бадр-гӀазотехь толам баьккхинчу хенахь. И мунепакъалла гучу хӀунда елира, хӀунда аьлча бусулба нах чӀагӀбеллин дела. Кхин а дан амал дацара церан, бусулба нахана я дуьхьало яцара церан, тӀаккха гучахь цхьа тӀехула ца лелийча ца бовлара уьш шаьш бусулбанаш бу аьлла. ГӀийла болчу хенахь, бусулба нах гӀийла болчу хенахь, керстаго шен керстанал хьулдан цхьа а маьӀна дац цунна. Цхьа смысл яц, хӀунда цуьнга и ца леладойтуш, я цуьнгара дан яккха, я цунна хӀумма а дан, цхьа а бусулбанийн ницкъ бац. Цундела ша ма-варра мунепакъ бусулбанийн ницкъ боцучу хенахь хьан гучахь хуьлу иза. Шен дешнаш ца лардо, то есть керста ша ма-варра керста вуьсу иза. Амма бусулба нах чӀагӀбеллачул тӀаьхьа, бусулба нахах шена цхьа кхерам хилча шен даьхнина я шен сина, тӀаккха бусулба дин тӀехула лелайо цо, ша бусулба ву бохуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь болуш и хьабаьхкина болу и керстанах байа а байина, церан хьалха бевлла болуш болу толам баьккхина Бадрара схьавеачи, цара эцу мунепакъ наха церан коьртахьа Ибн Убай волуша, Ибн Салул, Ибн Убай ибн Салул. Иза церан коьрта бара, эцу мунепакъ нехан коьрта. Иза вай хьалха ма-дийццара, пайхамар тӀевале, Мединате хьавале хьалха, даже цигахь болчу наха шайна хьалха хӀотто гӀерташ волу стаг хилла иза. Эцу нахана юкъахь меттиг хьалхара стаг ву-кх иза цу хенахь. ТӀаккха иштта волу стаг и мунепакъ хилча, гуттар а чӀогӀа бусулба дин зе хуьлу иза. Ткъа простой стаго мунепакъалла лелийча ма, иза бусулба нехан юкъараллин цунна цхьа зе ца хуьлу, хӀунда аьлча цунна цхьа тӀаьхьа хӀуттуш адам дац. Амма хьалхаваьлла волу стаг, цхьа нахана юкъахь дош лелош волу стаг, иза мунафикъ хилча, цунах инзаре зе хуьлу, хӀунда аьлча и мунафикъ стаг, цуьнца цхьаьна болу мунепакъ нах а дийнахь, буса а бусулба нахана мекарло лелош бу уьш. ХӀунда аьлча керста нахаца бу уьш, керста бу уьш, АллахӀан гергахь, вайна гергахь тӀехула бусулба бу уьш, хӀунда аьлча вайна керстанал церан билгалдаьлла мел доцу. Цундела иштта болу нах чӀогӀа кхерам алсам бу цаьргахь. ХӀунда аьлча цаьргара опасность иза внутренняя опасность ю иза, вайн чуьйхьара, хьуна гергарчу нахера опасность ю иза. Арахь волу мостагӀа билгал вуй хаьа хьуна. ХӀара мунепакъ хьан-хьанна билгал вац иза. Бусулба наха ма замечать до цаьргара хӀуманаш, цара ларвала везий хаьа, цаьргара билгал гучудаьлла дацахь а. Билгал гучудаьлча, всё, уже муртад хуьлуш ву цунах. Ткъа билгал далале мунепакъ хуьлу иза. Цундела цхьаболчу наха динах араваьлла волчу стагах мунепакъ олу, иза нийса дац. Мунепакъ маца ву иза, вайна цуьнгара керстанал гучудаллалц ву иза. Массарна а цуьнгара керстанал гучудаьлла, всё, мунепакъ ца олу цунах, уже динах араваьлла муртад ву иза, цуьнан хьал уже билгал ду. Цо хьулдеш хӀума а дац, цо хьан гучудаьккхина шенаг. Мунепакъ наха церан хьал 100% тӀечӀагӀлуш хьо кафир ву аьлла, дӀаала дац вай. Вай внешность бен яц цаьргахь гуш. Да, хьан хила йиш ю цхьацца вон ойланаш церан хьокъехь, цара цхьацца хӀуманаш лелош хилар, ну билггал цхьа ала хӀума дац хьан церан. Цундела и мунепакъ нахехь болу кхерам чӀогӀа алсам бу цаьргара кхерам. Цундела и мунепакъ нах бахьана долуш даима а бусулба нахана хуьлуш долу зе уьш бахьана долуш хуьлуш ду. АллахӀ Дала церан хьокъехь инзаре дукха аяташ диссийна Къуръан чохь, мунепакъ нах билгал бохуш, церан сифаташ билгал дохуш. АллахӀ Дала хьенех, минех цӀераш а яьккха, хӀорш мунепакъаш бу шуна ца аьлла Къуръан чохь. ХӀунда ца аьлла? ХӀунда аьлча уьш дӀабевлчи, всё, мунепакъ нах уьш хиллий хуур дара вайна, ну церан сифаташ хӀума ма-дарра девзар дацара вайна. Делахь АллахӀ Дала и а ца деш, церан сифаташ дийцина вайна, хӀунда аьлча мунепакъ нах даим хир болун дела. Цундела и мунепакъ нах эцу сифаташца АллахӀа дийцина долу, цаьрца бевза вайна и мунепакъ нах. Цхьавега мунепакъ хуьлу, цхьавега иза мунепакъаллех цхьа дакъа долуш хуьлу ша бусулба волахь а. ТӀаккха АллахӀ Дала боху цу баккъал болуш болу мунепакъ нахах: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». Мунепакъ нах Дела Ӏехаво цара. Бохург хӀун ду? Ибн Касирс боху: «لا شك أن الله تعالى لا يخادع». Шеко яц, АллахӀ Дела цхьаьнгге Ӏехалуш ма вац и. Делахь а боху, цу мунепакъ нахана моьтту-кх шаьш Дела Ӏехаво. ХӀунда аьлча шаьш тӀехула хӀинца бусулба ду шаьш аьлла, шахӀадат даладо цара, ламаз де боху уьш нагахь шайн аьтту баьлча. ТӀаккха хӀинца и тӀехула лелаярца Дела шаьш Ӏехаво моьтту царна. «وهو خادعهم». Делахь АллахӀ уьш ву, АллахӀ ву-кх уьш Ӏехош верг. «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». ХӀара дуьххьара сифат ду церан. Ну, хӀара сифаташ дуккха ду, дуьххьара ду аьлча, хӀара отличительный сифат ду цу мунепакъийн. Ламазе хӀуттучу хенахь мало еш хӀуьтту уьш. «يراءون الناس», и ламаз дечу хенахь нахана рияъ деш леладо цо. Цигахь цхьа а вацахьара дийр дацара цо и ламаз. «ولا يذكرون الله إلا قليلا». Эцу ламазехь Дела кӀезиг бен ца хьехаво цара. «مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء». Уьш ша кхерсташ бу уьш. Иштта дехьа-сехьа колебаться деш бу уьш, и мунепакъ нах. Я хӀокху бусулба нахаца бац уьш, я до керста нахаца бац уьш. Вай шин гӀантехь хиъна Ӏа лууш верг, иштта бу уьш. Керста нахаца хила а лекхана, бусулба нахаца хила а лекхана. «ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا». АллахӀ Дала галваьккхина волчу стаганна и нийсо некъ хьуна карор ма бац. Иштта пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل المنافق كمثل الشاة العائرة بين الغنمين». Мунепакъ стеган масал муха ду хьуна аьлча, тилла болуш болу устагӀ буй, цхьа хьере болуш болу уьстагӀ, иштта дӀасауьлуш болу уьстагӀ. Цхьанна цхьана жан, цхьанна тобанна тӀаьхьа бозуш болчу, и санна ву иза. «تعير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة». Цхьазза хӀокху тобанна, хӀокху тобанна, хӀокху уьстагӀина хьан тӀебогӀу иза, цхьацца хенахь вукхунна тӀебогӀу иза. И шина жанна юкъахь дӀасауьлуш болу уьстагӀ санна ву и мунепакъ стаг. И бусулбанех ницкъ, чӀагӀалла шайна гинчу хенахь, бусулбанех толам баьккхина гинчу хенахь, асхьабаш элчан гондахьа гулбелла, шайн синош а дӀадала кеч, уьш цунна гондахьа гулбелча, тӀаккха шайн дегӀол а, шайн синол а, шайн берел а, шайн дайл а дукха элча царна воьжуш, и хьал царна гича цу мунепакъ нахана, дегнаш а оьгӀазлонах а, цабезамах а, хьогӀах а дуьззира церан. И церан цабезам маттехула наггахь хьан гучу эккхара церан, оццул и хьулдан гӀерташехь, и маттехула хьан гучу девллара церан и мунепакъалла, и цабезам бусулбанех болу. Цундела иштта болу нах а, и бусулба динехь шаьш бу аьлла, и мел чӀогӀа моттийта гӀерташ хилча, церан маттехула хьалелха-кх и дешнаш дуй цу мунепакънех. АллахӀ Дала лардойла вай мунепакъ нахах а, мунепакънех сифаташах а, цу мунепакъаллах а. ТӀаккха иштта стаг хила везаш вац, шех хир вацара мунепакъ аьлла. Эцу кхерамазаллаха, ша эцу хӀуманах обезопасен ву мотт ца деза цхьанна. Иштта хьо моьттуш валахь цхьаболу Ӏелам нах, хьо ву-кх мунафикъ боху цо. Даим кхера везаш ву хьайгахь мунепакъалла хиларх. Цу мунепакънех сифат хьайгахь хиларх кхера везаш ву. Мунепакънех сифаташ, иза Къуръан чохь царах лаьцна вай дешча, вайн билгалдер ду, и сифаташ хийла адамехь хьан гучудолуш хилар. Бусулба а болуш болчу нахехь. И сифат ду, иза цхьадолу сифаташ ду, иза цундела и сифаташха ма хуьллу герга дӀакъаьста хила веза, бусулба стаг дӀакъаьсташ хила веза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.